Tibiyag sana nalaka, nga madalata ti pag-asa no adati agdingeg kinagyaman. Ti Masak Bayan Radio, dito'y tayo agbinadang agsinaranay a pusong Ilocano. Anya kalakit din ay anak ko. Adala man ti rabii asimangput ka, nabartag ka pa'y. Anyak dakos na yan, anang. Nagkukuyog kami nga rin kadagiti barkada. Di mo pigsaan ti agsao anak ko. Ah. Abangan no makariing ni tatang mo. Ungtan na kanto manen. Kanayang mo't nanang. Oray, awan ti araramidap. Kanayang nga tanak ni tatang. Dahil namin ti besyo na. Ti mangungat kanyak. Anya ka din day nga ipagbagam anak ko. Saan abisyo day jay? Kaya't nakalaang abagbagaan ni tatang. Talaga kit di agagurgura ng ni tatang. Dahil ti agpaiso, nanang. Anya ka gurgura nga ibagbagam anak ko. Saan nga agpaiso day ta? Atap mo laeng day ta. Alakit din. Agtiram uskan. Tapno makainanakan. Tako namot asaan kan amangan. Alan, Romulo. Anyaman nga oras na simangput kay Dirabi, Romulo. Agarop, alas 11 na, tatang. Unay ka na, Romulo. Kasta ka kadilatan nga agnanayon, anak ko. Di mo lang nga rodon kaya taga daliti koleyo. Pasig pa abarkada tin into naram. Anyalangan nga iti pagbanagam. Tatang, Di kakat gundawayan ko mataagatal. Tanapigsak pa lang nga agtrabaho iti bangkag. May trabaho ti panagadal mo. Kamday tamot ngamin barkada tin into naram. kuha ngamin, tatang. Talaga jak may ulot agadal. Sayang mo ti bannog yu no jak tumot lang makatorbos. Atap mo lang dayta. Ti kunam kit di, na-impluensyahan kang aminan iti barkada, iso akasta ka. Tatang, Tinasayat. Kaduan na kijitalon ita. ha? Tatang? Tangay di mo kaya tagatal. Masapol a sursurwom ta gammuloy ti taga. Tapno at danto pagbiagam no awan kamin kun ninanang mo. Wisit mo tanti kastoy. Nakapudpudot. Nga mataakit din dito yung kainaran. Nagdaldalo si Tirwot. Wisit na talaga. No apay nga minadyak pulos nakasungpat ita imbaga ni tata nga sumurutak ni titalon. No apay nga minadyak nakapagkadkad. Wisit ti kastoy. Romulo, di kamot lamalpasan iti day tapasan. Ha? Itay-pay nga dakat ita ngagdaldalo si Tirota. Romulo. Malmalpasan tatang. Mabiitan da ito'y. Sige. Tarasom di tatapno makaduta iti madalusan. Uwan tatang. Wisit na talaga ti kastoy. Intong kun. Kinumpay kun da ito'y pulsok. Tauray mataya kun. Makapasuro na talaga ti kastoy. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti kasurun mo anak ko. Rumbang kat di nga ipanakkel mo ti bagim tanatulungam ti amam ijay talon. Nanang, napilitan nakla nga si Murot kun kuha na ijay talon. Jakla nakapagkadkad itay bigat. Anak ko, anya tinasakit abakrang mo aya iti panang tulong mo iti amam anagdalos ijay talon. Limabas ijay dagiti barkadak nanang. Kinatkatawan dak, hindi nakita dak nga gagaik ijay talon. Ne, awan matidakas iti panaggaik ijay talon Panagkunak, adda ka dagiti barkadam ti diferensya anak ko. Nanang, Saan arumbang a kinatawaan da ka? Rumbang kumapay atuladan dati inaramid mo. Tasika, tinulungam ti amam ijay talon. Idinto ta dagiti barkadam, di daman la matulungan dagiti dadakkel da.
Isu nga awan ti rumbang akabain mo no nakita da kaman dagiti barkada man ang tulong iti amam ijay talon. Awan, Apolos, anak ko. Kasta ti ugalik manang Emmy. Kagurak ti maibabaon. Nasakit tinakam ko no adda maaramid ko ang nasayaat. Gaputa tila ang amok kat sumurot kadagiti barkadak. Aginom, aghapi-hapi, kan makitrobol. Tunggal na kainumak. Naturedak nga agsaok kontra iti amak. Ngam no awanan laok nga arak ti darak. Kasla akla natuktukan abisukol, ket bukbukudak ti surun ko nga ibabaon ti amak. Kanayon latamot abagbaga anak ti inak. Ngam talaga siguro anapigpig sa idi ti sulsul ti barkadak. Ngam ti pammagbaga kanyak, dagiti dadakkel ko. Anyan ti kastala nga masimmang pet Romulo. Tatang. Naglawag ti imbagak idagsapa at tulungan na kamangibunag kadagiti irik ije kamarin. Ngam kalat-latan na nagpukaw ka. Nagmalmalam asaan mi nga amuno na panam. Itata sumangpet ka, kasta tilangam. Dandan di mo kabailan ti bagim gapo itinalaw sa bartek mo? Ang dagas na ya, tatang. Anya ti kunam. Ulit man? Awan mo dagas ngay naramid ko, kunak. Anay ko. Ayop kayo. Abag kinabildak ngay. Pagsasawan nakpay gaya miti kasta. Bulbulwon kalaangan ngam ti bastusan nakit din. Anay ko, nanang. Nagsakit tilupok ang ginagara ni tatang nga dinanog. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Anay. Si kamot ngamin anak ko. Apay asinong batam iti baribar jay amam. Anya kayo matan. Siyak pwede pabasulan nyo mat. Romulo. Talaga kit diyan napudot ti dara kanyak ni tatang. Saan naksamot niya may napudot? Romulo, anya ka din dahi nga ibagbagam. Talaga amat niya min. Amok, marikriknak. Saan nakaputot ni tatang? Iso kagura na, naglang lang ayak. Ti kayat na, parigatan na kiti trabaho. Saan nga agpaiso dahi nga ibagbagam, Romulo? Sika ti ayan ti bidot anak ko. Ti ar-aramidem ti makagapo. Huston! Saan nyo ay sakit ni tatang? Talaga kiti kayat na kaparigatan. Iso nga galwat ni tatang. Kapoy ti dahi nga inaramid na. Jakon Rauman Apolos. Tandaanan nyo dahi ta. Romulo, saan nakakabilan ti amam na awan basol mo? Anya ka matan, Laura? Imayak nag-istambay dito ayan nyo. Tapno jak makita dagiti kabalay ko. Kalpasan na. Isakit mo pa iti ama ka ng kabil kanyak. Romulo. Kita man tila nga kita. Kita medyo marigata na kamag na. Gaputan na sakit tilupok a ginagara ni tatang a kinabil. Kalpasan na. Isakit mo kit din. Nakasaritak ni nanang mo.
na istorya na kanyak tinapasamak. Ha? Sinong bata mo ngamin iti baribar ni tatang mo iti nabartag ka? Iso nakabil na ka. Saan na ka nakabil? Talaga kinabil nak. Sa bali tinakabil, iti kinabkabil. Romulo, kasayaatan ngamin no di kan sumursurot ka dagiti barkadam. Sa bali ti jar mo, no dagiti ti kadkadwam. Kanayon kayo pa'y ama pagulo. Hoy Laura, tinakman sermona na kasta. Makapasuron ka mat. Saan ka aser-sermonan? Ibagbagak laang ti agpaiso. May saka pa imot Laura. Imbis ko mamakainan na tilapayag ko, tadaak dito ayan nyo. Ngam saan mat? Tamareng-rengak mat lagayam gapoy di panang sermon mo kanyak. Iso apanawan ka man langan. Awan pa'y serbim mo tapagkamangan. Buisit kit di. Dagijahin dagiti kakadwak. Nakapwestudan iti saan unay nga adayo dito ayan ko. Sinyasak ita. Aday ta. Naisinyas ko na siya ti makaamoy ti dumalan dito akamang ti kalaban mi a grupo. Ipapas ko ita ti amin apungtot ko. Iti kamang ti kalaban mi a grupo. Sinyas ti kadwak da dya sa gawisiw. At ang sumungad, isulakit din day tati gagarami. Agsagana ako na. Apama na makabatog dito'y naglingdak day ta sumungad. Ipapas kumutan ti pungtot ko. At ita, asidagan dito ayan ko. Itan up. Malas mo lang, parts. Napalalo ti kinalokok iti kabanbanwagak manang Emi. Kat kimaro pa'y manipod iti kinabil nak ti amak. Gapo iti baribar apanang sungbat ko kankwana iti naminsan anabartekak. Impariknak ka ni tatang ajak nagustuhan ti panangkabil na kanyak. Babaan iti panagaramid ko kadagiti banag nga ammok akagura na. Basta adda ti riri, gulo, rambol wenno anyapay ariribok iti lugar mi. Kanayon apaawagan dak iti barangay nga uray sa anak akaraman iti napasamak. Gapo iti dayta, nakarkaron nga immadayo tirik na kanyak ti amak. Kat kasladina kon makitkita iti balay mi. Aging gaadimteng ti Semana Santa, tawen 2001. Semana Santa ita anak ko, mabalin ka di. Uray italaang nga agtalinaad ka dito'y balay. Kabaalam mo't siguro ti uray makalawas laang asaan a makisinarak ka dagiti barkadam. Ay nananang, saan ka malapdan na rumuar? Di kay tupay lapdan na rumuar. Romulo. Ken may sana ka dumawdawat iti kwarta kada kayo na rumrumuaran. Iso saan ka mabalin na lapdan? Anak ko, ti kanyak laeng, Semana Santa ita. Agnilin kamot saan aday tala makibarbarkada ti araramidem. Umay kan bakal, mapantakit din makimisa. Awan mo't lang ti serbi abagbagaan ti tao saan na makaawat. Ha? Oray jak makawawat ta sa anak mo't ni agin sa santo. Anyat ko nam? Agpay sumot agin sa santo kayo. Mabalin ka di, sumarden kayo adwa. Saan arumbang agsubang kayo? Kay pagbagak laeng, Semana Santa ita. Oh, pasensyakan bakit? Ala, orayan ka ni Jarwar. Di ko na, mabuti nga.
Saan ka nakabutang nita? Oy, Sumardeng kan si Karomulo. Talaga sa balin ti ugalim. Nagbaliw ka na namin pinsan. Rumbang ko mga agngilin ka ita, Romulo. Saan kat nga agwalang-walang kakit din? anyat dakas na yan, agwalang-walang ak. Masikuranak nga rin nga dalang nga balay mi. No masikuran ka ijabalayo, di mapan ka makimisa. Si Mana Santa ita, amangan no nalipata mon. Anya kumakanyak no si Mana Santa ita. Ay, amom Romulo, sa balikan at talaga. Naimbag pa idi, tamamartag ka laang. Ngam ita, di mo pa yan amo ti agngilin no kastoy si Mana Santa. Adola amin da ita, ngilin-ngilin. Kan may sa, siyak ni Romulo. Sana siyak ni Hesus Kristo. Tapno agin sising putakit din ita si Mana Santa. Diyos ko, Romulo, mangirnad ka kumamat iti kasta nga ibagbagam. Denggan ka ni subscribe mo ti kanal at Timasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Paiso mo ta. Saan mo ta siyak ni Hesus Kristo? Nagbata da Romulo tinagan ko. Kalpasan na. Pangilinan dakit din. Di lansadak langan iti cross na iso. Talaga anak karon ti kinapilosopom, Romulo. Nagbaliw ka na talaga. Adola amin nga ibagbagamot si ka, Laura. Sige, labsan kan dito parangan nyo. Tay nakit di berukon ti tropak. Agjajamin kami kit di. Ayan nga tanda kiti barkadak. Naggapu ako ni Dya ayuyang mi. Ngamawan da ijay. Napananda nga ta. Tinasayat. Mapanak di talaod. Ang mga nodada di ta. Anya nga ta ti. Dagiti kalaban mi a grupo dagita. Diyos ke, barkadak di bugbugbugon da. Payman. Hoy, sardingan niyo ti kadwa, kayop kayo. Siyak ti sangwin niyo. Kain nga na Romulo. Sanda ka kabaila. Pinaksul. Dara, ang saya-sayan ti. Dara iti sugat ko. Tulungan dag na magsulak. Tulong! Sa dinatayan ko. Anya lugar da ito eh. Adar ari bungbungan dagiti tao iti da banda. Bumangon nak, tamapanak ijay. Anya nga tati mapaspasamak. Kilat mo ta na siya tikit-kitahan dagiti tattao itaglawlaw ko. Apay asandang agsasaw. Kit-kitahan dak mutlatan. Apay kit-kitahan dak latan. Anya nga ta daytar ari bungbungan da. Kitaak. Ni Jesus daytailanlan sa ti lalaki iti cross. Nagturnot ang dayta lalaki. Agmay-may sa amang ilanlan sa kin ni Jesus iti cross. Tinalyaw na ti lalaki. Sana pud no dayto yung makitkitak. Shakti lalaki amang ilanlan sa kin ni Jesus iti krus. Sana
Posible na ito eh. Saan? Saan? Timasakbayan Ilocano Radio Drama agyaman kami unay iti panakairaman mo. Si katiraso na napateg daytoy pag naedan. Mabalin nga daytoy kwento ket kaslamet iti inaramid mo idi. Narabyan kan anagawid Tony. Ring Pasko pa yung amin na matrabaho di talon. Tapno day tanto lamang suksok nalin taramidak. Nangro na katadawat ni pare Damian na kontrata. Binagaan na kon, tamo naman ti kabailak may panggapit ti konstruksyon. Kasta aya. Uy, Elvira. Isong ni ring Pasko amin na matrabaho di talon. Sigurado nga rod anabambanog kan alakay. Tinasayaat, ingka agdiram usan, ta isagana kunti kanam. Ni Jelay ngay. Nakaturugan Di na kan nauray, ta dapay klase na inton bigat. Sabagay. Alang rod Elvira, agdiram usa kon. Pakisagana lang ang tikanak. Bakit? Nanang, saan na nagawit ni tatang? Saan man anak, nagawid ni tatang mo. Medyo narabyan laang, ring pas na kano aminan ang matrabaho iti talon. Kasta ka di nanang? Wen anak, ngam nasapa mo't laang arimor itay. Nariwat pa'y laang rimwaran. Naskan ngamin ang mapandaggatang kanininong mo adamyan kadagiti materyales para iti construction. Ay, kasta gayam. Apay nanang, ag-construction ni tatang? Wen anak, iso kanupay amat gadan na. Naggagat ni tatang? Naku namon anak, kayat namin amaadaan ka itinarimat amasakbayan. Para ken kati amin ngar aramidan ti amam. Nanang? Iso arumbang laang nga igaad mo ti agadal anak. Iti kasta, saan amasayang ti amin abannog ni tatang mo, wen? Wen nanang, promise. Very good. Alang rudan, kartingam ti agpalas tapno makaarmosarkan. Kalpasan na, itulod kan iji pagadalan. Tony, abusum samot una yan tibagim. Agasam takalpasan na nagretira kayo iji construction. Agdiritso ka pa lang iji talon. Saan niya narumbang ang mabebayan dagiti mulak ijay? Bakit? Amumutin. Masapo lang mataripato dagiti mulak. Tapno nabunas to ti bunga da. Kat maila ko itinapinda sa presyo. Wen ngam nalabos mo tantar aramidam. Masapol nga aginanakamot Tony. Amang ano niya ti mapasamakan ka. Elvira, bakit? Kabailak mo't ket. Di na ka di pagdanagan. Kabailam ako nam. Takabambanwagan pay laang. Kasanon no apitom to day ta pa nga busom iti bagim intun addan edad mo. Asus, nalabos ka mo't nagsasaw Elvira. Adayo pa mapasamak day ta. Manulat tawon ko. Ibagbagak laang tapno mapalagipan ka. Tauray anya ti ibagbagam talaga asa anak nga umayon iti aramidam. Kunam ana iringpas mo aminan ang matrabaho iti talon. Sok na lamlaangan. Ngam sabali mo ti aramidam. Taminalam kalpasan ti trabaho iti construction. Aglaylayon kamutan iti talon. Ay, saan arumbang day talakay? Di mo abuson ti bagim Nang runa kat agmalmalam ka amainaran iti construction. Isa arumbang laang ano agretira ka ijay, agdiretso kan nga agawid. Saan kat nga isa mirampay laang timapan ijay talon.
Wan mat ngamin, Tony. San abale, ta Domingo mat inton bigat. Ni, kasano nga tan? Kat naumapan ko kumakitaan dagiti mulak iti talon ninton bigat tawan sa rakko iti construction. Saan mo apakadanagan dagiti mulam? Saan mo tamaan ano dagiti ay? Wan mo't ngamin, tatang. Amom ka di anangato ti score ti anak ta iti exam da. Ha? Kasta ka di, anak? Wan, tatang. Iso pa nagkunak, masapol nga ipasyarta ti anak ta. Tapno adapay nga agbalin ana saet iti panagadal na. Alang rod, baliwak ton ti mga sikaso kadag iti mulak iti talon. Agpasyar tayo inton bigat. Itinakunakon man ng Emmy, simple laeng tibiyag mi. Saan kami anabak nang? Ngam oray no kasta, naragsak kami kadagiti agamak. Malaksid ngamin nga awan bisyo ni Tony nga asawak, nasaririt ken nasingpot pay ni Jelay nga anak mi. Iso nga oray no makuna saan kami anabak nang, naragsakak, taamok aparabor ti kaadda tinasayaat a pamilyak. Gaputan na awis mi ni Tony nga agpasyar iti daydi a Domingo, di na nasuknalan dagiti mula na ijay daga asuksukayan namanang. Nairanapay idi anabara ti panawen, taapag iso idi akalgaw. Sa rakyo itay di construction, lakay. Di pa simang padagiti materyales, Elvira. Isa ako na ni pare Damian nga ginana kami kanupay laeng. I-overtime mila kanon na dagiti materyales. Kastagayam. Isama pa anak langan ni Jitalon. Inakitaan dagiti mulak ijay. Isa merak mo tentang dalos, ta amangan no nagtubon dagiti root ijay. No kasta ti planom, kuyugan kalaangan Tony. Total, naitulod ko moton iji pagadalan ni Jelay. Ngam nagdagang ti panahon, bakit? Amangan no di mo kabailan? Anya ka ta saanan nga ibagbagam. Nalipatam ka din, adim makalak mat iti kataltalunan. Kan may saan mat lang ita mapasaran tayo ti kalgaw, saan aya? Elvira. Iso nga awan makalapad kanya kasumurot kan kalakay. Kaduan ka amapan iti talon. Takaduan ka matlaang nga agdalos kan mga sikaso kadagiti nasken a maaramid ijay. Pasamak, Tony. Nalaylay mo't amin ng dagiti mula dito'y talon. Uwan nga, Rodelvira. Italaan na pasamak, tigas to eh. Amin dagiti talon. Naatsyanan kan nalaylayan dagiti mula. Nalabos mo tayo nga epekto ti kalgaw. Kaslamot kan adadimta nga angol dito'y lugar tayo. Elvira. Dagiti padat ang adatalon na. Naamuan damot ng tinapasamak. Apay nga takas tayo mo ng Tony. Anya ti kaya tasawan na ito eh. Diyan mo, Elvira. Mabit lang ita kasaritak dagiti kakalugaran ta. Barang no ada mapagnunumuan mi a solusyon da ito yung epekto ti kalgaw.
Umulan manipod kalat ang nalaylay dagiti mulay ti kataltalunan di ti lugar tayo, Elvira. Wan nga rod, Tony. Tinakaskas daaw. Apay adito ilaang ayan tayo tinakapasamakan ti kasjay. Saan mo ta napasamak ti kasjay kadagiti kabangibang alukan? Dayta nga rod ket. Naglawa ti Pangasinan. Ngam apay adito ilaang manawag tinakapasamakan ti kasjay. Nakaskas daaw at talaga daytoy, Tony. Naku namon. Talagang ado ti masmas daaw. Ultimo dagiti kamang ti Department of Agriculture ang nag-imbestigar dito lugar tayo. Mas daaw damot. Agasam mo't namin, takilaat mo't ten nagbalin akabingkulan dagiti kataltalunan tayo. Wan nga rod, nagrengat ti dagaga po itinalaos apudo ti panawan. Naatyanan dagiti irigasyon tayo. Awan na pulos ti may baga dagiti masiknan nga ahensya may papaniti mapaspasamak. Basta kunada nga epekto kano dayto ti kalgaw. Ngam italaan na pasamak daytoy, Tony. Dayta nga rod ket. Iso adimi amo kadagiti kakalugaran tayo aman nalon, noan niya ti aramidan mi. Pudno nga datulong nga inkari dagiti imay dito, ingam narigat ti mangnam namalatan, no kaano nga ipaay dati bagbagada tulong. Kasano arod itanlakay? Ay, andiyan ka mo, Elvira. Ngam kabayatan na saan pa amabalin amulaan ti talon tayo. Ipamaysak pa lang ti panahon ko iti panag-construction, Iti kasta, adalat ta income tayo. Saan amabalin ang maawanan tayo iti pagbiyagan? Mabit lang. Asino nga taday taya? Naimbag nga oras mo, balasang. Ha? Kastamot kada kayo, inabakat. Anyat may paay ko? Mawawak ko na yan. Amangan umabalin ti makinom. Adayo nga minalugar, tinakapwak. Kasta ka di. Tinasayaat, sumrek kayo ina, tani nagdagaang ti panawan. Ay na, saanan balasang ko? Dituyak latan. Nakababay, numarugitan ti dataryo. Sapay nakasilsilang. Awan anyaman na ina. Sumrek kayo latan, tapno... nakasaka-saka kayo pa'y gayam. Ay, naimbag man ta kabaulan ti dapan nyo, tiba. Ay, sus, nakapitpitak ti sa kayo, ina. Hiso nga roon, adito yaklatan balasang ko. Yala, naklaang di ti mainom, numapalin. Nakababain nga minti sobra. Tanay, nagpitak, nagiti sakak. Awan anyaman na ina. Nalakamot lang ang tagdalos. Umay kayo, agtugaw kayo pa, tapno makaina na kayo. Hala nga road, ngampasensya ka na, numapitakan ti dataryo. Awan anyaman na ina. Ala, umay kayo agtugaw diti unag. Agyaman ak nga road. Hala, ay napitakan ng ti dataryo. Awan anyaman na ina. Ala, agtugaw kayo. Agyaman nak. Mabit lang ina Inak lamang ala iti danom ama inom. Madlaw anabambanog ti bakit amakin inom iti danom. Naggapon na nga taya. Taapay nakapitpitak pa iti Akuray ka. Apay napitak dagiti saka ti bakit. Kat nagkaro ti kalgaw ita dito'y lugar mi. Ina, apay nakapit... Ina? Ina, bakit? Ayan nyo. Ina. Diyos ko. Apay ngawan mo tan dito nakatugaw ni Ina, bakit? Nakadaltaros mo tan ti datarmi. Dinto ta nakapitpitak itay daytoy. Gapo iti pa nagpastrag ko iti dadya, bakit?
kinadatdat lang na ito'y anapasamak. Uray lasimgar amin adut-dut ko iti daydi akanito manang Emmy. Nalabit nga ado dagiti saan amamati, ngem jakon mas daaw pay. Tauray dito'y mismo alugar mi, ado ti saan amamati kanyak, idi na istoryak tinapasamak. Adda dagiti nagkuna nga amangan numapukpukaw ko kanon ti limbong ti panunot ko. Takomporme la kanon ti ibagbaga, wano parpartwatak nga istorya. Nupay kasta, impeteng ko nga agpayso tinapasamak manang, tatalagamot ngamin anapasamak kanyak. Ngam amin dagiti nagsao nga awan kinapudno dagiti imbagak, namati da amin kanyak iti kamalman na, gaputa kastuyan tinapasamak manang. Tony? Dagiti talon diti lugar tayo, Elvira. Saan na nakas itisigod ana magmaga? Anya? Dita dagpayso. Ngam tinakaskas tao. Di mismo adagata asuksukayak. Kaslamatan ada ubog ijay. Takilat-latan nga adadanong na. Ha? Dita tagpayso, Elvira. Nakaskas tao nga rod. Amin dagiti kakalugaran tayo. Amin ang nakakita. Nalaos ti si Dauda. Tony, data pa kay naigan di inistoryak abakot asim mangpot dito'y balay itay bigat. Ibagakpat kan ka ti amin. Aklo naman weno saan, may saka kadagiti saan anamati apulos iti inistoryak. Elvira. Ngam itinapasamak ita kadagiti talon dito'y lugar tayo. Mamati ka mat siguron at talaga nga adadat-datlag abakot asim mangpot dito'y balay tayo itay bigat. Patyanak, Tony! Iti kalmat lang napasamak din sa laysay mo kinadat-datlag napasamak iti balayaw. Hanggang ita, agragrag undag iti kakalugaran tayo, Elvira. Ta mabalindan nga si kasundag iti talunda ta umdas kanumot ti padanaw. Tatang. Nakaskasdaaw at talaga da ito'y anak. Awan na polos ti makailawlawag. Noan niya talaga tinapasamak. Basta siyak, tatang. May sa ti amok. Anya na ita, anak? Nagmilagro dito'y lugar tayo ti Diyos. Elvira. Kasta ti pamatik, tatang. No saan nga ayunan ti daddumaday ta, awan maaramidak. Ngam talaga kasta ti pamatik. Nagmilagro dito'y lugar tayo ti Diyos. Lakay, apay adi ka pa'y lamaturog, adalo man tirabi Elvira,
Kaano day dinaudi ang nakimisa tayo di basilika ti manawag? Ha? Malagip mo ka di? No kaano day dinaudi asim marungkar tayo ti misa di basilika? Jack malagip, Tony. Tawansan tinapalabas. Apay akalat adinamag mo kanyak dayta. Saan ka di pala nakadanon kun kat agwarwara sa damag ita dito ayan tayo? Anya damag? Mapukpukaw ka no ti imahe na Apo Manawag. Anya? Adadag iti espekulasyon at inagdinamag abakit asim mangbay dito balay tayo. Kat ni kano Apo Manawag? Anya? Kasano na pasamak dayta? Tsaka mo, Elvira. Tsaka mo. Kasi tinakon-akon, espekulasyon lang dayta dagiti deboto. Tsaka mo na niya tagpaiso. Ken ibagbaga ti daddo mga agtultuloy kanong agdakdakiwas ni Apo Manawag. Iso na lang ta kasi tinakon-akon. Tsaka mo no mamati ak nga agpaiso dayta wano saan. Agpaiso man wano saan. Rumbang lang agyaman tayo iti Diyos. Tapara kanyak, talaga ang nagmilagro ti Diyos dito'y lugar tayo. Sa bagay. Alan, maturog takit din tani. Adalo mong tirabi. Kat tinton bigat na Domingo mait. Inta makimisa iti basilika. Sige, mayatak iti dayta asing-asing mo, Tony. Mayatak, lakay. Nagado ti tao ita diti basilika. Sinagsak ti tao. Naling ako ti pagsasaritaan dagiti adda ita dito eh. Nagsubli ka nun ti imahe na Apo Manawag. Anya? Dayta mo ti pagsasaritaan dagiti adda ita diti basilika. Iso ang nagado ti tao. Kahit na siguro apanagnagan no talagang addan ti imahe ni Apo Manawag ana ipadamag ang mapukpukaw. No kasta, masapol ang mapanagnakan tamot dayta, Tony. Oh my God, inta makipila ka dagiti mayat amang ipunas iti panyuda ka ni Apo Manawag. Oh my God, Tony. Tony, makitam ka diti makitkitak. Anya, Elvira. Kitaam dagiti saka ti imahe. Kitaam, Tony. Diyos ko, adapitak iti saka ti imahe. Dahita tinalawag apamanagnak, Tony. Awan dwa-dwa. Ni Apo Manawag ti bakat asimang bay balay. Awanan ti sabali.